Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 26 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá agílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí mor bái ar mor murubbi ókkol, añára Ruáinga hotá mazé uggúa bosón hoóde uwá, gór foillé sóol uñré héndilla uggúa hotá nohó. Añára Ruáingar uore héndilla ekkán mamela añárar uore soli aiccé ehón. Só, añárar Arkanor mazé zennán Mongdu asé, Mongdur uttoror sáidor mazé zennán Kommónse hoi fara asé, añárar hotár mazé Foira Bazar buli hoó. Foira Bazaror mazé 40-50 cúanik femili accíl, Hindur femili. Hindu híine yá zettór mazé añárar Abu Ammar sáfore Bangladecór mazé gereftar goijjé, Hindu híine yála refot goijjé dé hoçé Indiyar mazé. Indiyar mazé añárar Mongdur uttore Foira Bazaror mazé zeén Hindu ókkol accíl, Cáf Bazaror mazé kessú asé, Foira Bazaror mazé kessú asé. Hétara Indiyar mazé refot goijjé dé, mane Ataullah Abu Ammar Jununi zennúa Bangladecór mazé gereftar goijjé. Híba ede asé añárar Foira Bazaror 200-or uore manúic kotól gorí félaiye, mari félaiye. Honó behusúr pablik mari félaiye, héen hoi Indiyar mazé refot goijjé. Tóile yála Indiyattú yá refot loi yá Bangladecór mazé gorá forer. Añárar mamelagán hoikká zargói yála onorá kéyal gorí só. Añára fottí ezzone Ruáinga 70 lak asé dé eçé, 60-90 lake Abu Ammar sáfore hon súrotor uore niyalai faijjúm, añára súrot ibábe tuaiddi. Tóile yála ar kessú 1 lak Ruáinga asé dé, hítara óiloi ar oinno zati Mog loi, Hindu loi, tará saádde Abu Ammarore théli mari félaibolla. Tóile aññí agottún 1 lak aní Ruáingaye Abu Ammaror hélaf hotá hoódde ítararé kessú hotá hoóite mone hoódde añáttun. Ze báiyainúne Abu Ammaror hélaf hotá hoór, onorá eddúror mazé zodi ke Abu Ammarore zindigilla ziyól mazé Bangladecór mazé héen hoilé onorá cánti ói zaibá goi né? Ar Arkan cánti ói zaibá goi né? Añára onoráttu fottí ezzon Ruáingattú bábi saá foredde Abu Ammar íba age gom accíl ki hóraf accíl, yían añáráttu saá noforer. Añárar hálot muúmikká zai hondilla aiyér, yían añáráttu bábi saá foribóu. Dekídde, Abu Ammarore zindigilla ziyól maillé yó añárar Ruáingar cánti nuaibóu, ar híyo uggúare mari félailé yó añárar cánti nuaibóu. Tóile híyo uggúare zulúm óde ham híyan kiyólla añára goittám? Hotá iín kiyólla hoór, lain ibá loi kiyólla giyé héen hoilé ze Hindu ódune añárar Abu Ammar sáfolla refot goijjé héçe Ruáingar sáñt beci asé. Ehón dahá zadde Ruáinga loiyóre, Mog loiyóre, Hindu loiyóre, kessú kessú Ruáinga loiyóre, miyáiyoré kessú ham gorér, añárar Abu Ammar sáfore dhoóñr dhoóñr ge ókkol, elzam ókkol diyóre zindigilla ziyól félabolla mani hétara uggúa surot gorér, Mog loiyóre miyáiyoré hín. Yála ze mamela ekkán óiye, ze refot ekkán Indiyar mazé goijjé, Indiyattú yála, Indiyar mazé zeéndilla añárar Ruáinga ókkol asé, refuji hísabe kessú asé, ar bára goillé kessú táke. Ruáinga iínor uore hondilla zulúm ór héen hoilé, ocímane ói giyé goi. Yá muúmikká thaim zai endilla uggúa Ruáingar uore zulúm aibóu Indiyar mazé, rasta rasta baijja baijja mari félaibóu. Baijja baijja mari félaibóu de Indiyar mazé, yar age héndilla mari félai de beci asé. Yar age Ruáingar kemp ókkol fura de félai de asé, ar Ruáinga ókkol baijja baijja mari félai de asé. Ruáinga ókkol rañdí rañdí hái de asé Indiyar mazé. Yá muúmikká yó endilla uggúa surot aiyér de Ruáingare baijja baijja mari félaibóu Indiyar mazé. Ekkán gurúfor sáte uggúa báiye ekkán kilip foóñsaiye. E kilip fán onoráre fúnai faijjum, bái báiye onoráre úñciyar gorí hoiyé, úñciyar gorí diyé de. Ze báiyainún, ze femilígun añárar Indiyar mazé asé, Ruáingar femili ókkol, etaráttu hondilla úñciyar táka foribóu, tarár muúmikká zai hondilla goríbou de. Endilla ekkán hotá añárar uggúa báiye hoói aiccé gurúfor sáte. Aññí onoráre fúnaiyum, onorá ekkána gorí fúni só báiyain. Kúb ocánti lage. Añárar Ruáingar hálot hoddúr giyói de yían onorá ekkána gorí fúni só, aññí onoráre fúnai. Rahmatullah barakatuhu. Gurúfor báiyaindóre beggúnore hoó de. Allar waste añár bídiyo giya buáisan ekká, ze zenti faro enti cíyar goijjó. Musolmanolla faida óibo, añárar Ruáinga mozlumolla ekkán faida óibo. Toi añár buáisan óilde ziín niki Indiyar bútore musolman asé, Añára Ruáingga mozolum ókkol Indiyar mazé asó, Indiyar ze honó zagat, ze honó zelar mazé asó, faille onora toratori toratori honó ekkán musolman decor hañsa óile dóro goi. Indiyar mazé añára Ruáingga musolmanor hálot beci cúndor dahá no zar. Toi yar age yó bout VDP ókkol uçí aiccé. Bangladecót mazé indúre kessú goillé mogor uçé de añára Ruáingga gínoré mare, haçe, mare, sire, hoto dóilla nizzaton ókkol gorer. Etolla hoóidde, ziín Indiyar dháke, sairó dháke musolman dec ókkol asé, ze honó hañsat mazé musolman dec ókkol asé. Aññí o decót zoón goi dóri ar no hoóir, kiyá fare añárar decót kiyólla aitó hoiyé en hoibó. Musolman asé de decót mazé onora zaiyaré sára loi goi, ze zenti faro, ze ze surote faro, e surote. Kiyá Indiyar mazé hálot beci cúndor nái, Ruáingga musolmanor uore beci nizzaton gorer, beci haçer, dórer, marer. Etolla hoóidde ze zenti faro, añár voice an share goró, Allar waste suwabor niyote. Indiyar mazé ziín musolman asé, tarár mobailor mazé, tarár góre góre foóñse fán goríyaré. Te Indiyar mazé Mog bagir hát asé. Iín Mog bagiye gorédde. Tóile ódode Indiyattún Mog ókkol thílin dite hoçé fare, Arkanor mazé fare, héçe yó marer, uçé Indiyat ó marer. Etolla hoóidde ze zenti faro, añár voice an share goró, Indiyar mazé musolman asé de héçe. Musolman zodi hóraf óilo, manúic uggwáre kotol goittí, maçol goittí, Allar uzu ekkán gorí óile bafe. E sára duniyair mazé ziín Buddhist koum asé, no Muslim asé, héçe bútore ebbe zat hóraf óilde Indiyar mazé ziín koum asé, Indiyar Hindu ókkol. Ze honó Hindu ókkol, ibá zar dhar insaniyot sára. Etolla hoóidde, please, Indiyar báiyain ókkol, ze zenti faro, kintu ze honó musolmanor hañsa dóri felo, kiyá aró sámnettú aró hálot cúndor dahá no zadde, Indiyar hálot añára Ruáingga musolman ókkolor uore. Ze honó zagat mazé indúre zodi kessú goijjé, óile uçé de añára Ruáingga musolman ni mare goi. Añár voice eddúr, assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúni faijjó né mor báiyain? Indiyar hálot beci fedara. Duniya yián mazé hondilla ói giyé hoór né? Añárar musolman ettefak nái de muthé. Islam dórmo mano yián ettefak nái de. Duniya mazé zedún dórmo ókkol, oinno dórmo ókkol goré, iín beggún ettefak. E Arkanor mazé 2017 mazé ARSA ye Hindure maijjé héen hoiyóre yá 2025 mazé report gorí, India mazé zeéne Ruáingga ókkol public refugee hísabe kemor mazé asé, iínoré zulum gorá befarir. Kiyá? Kiyá India de Hindur dec, añárar Hindure kiyá mailló? Héndilla taráttun gairot. Añárar musolmanor lidar ókkolore, añárar musolman ókkolor dec ókkol asé de hítara, añárar musolmanor zennúa lidar ói uçé, matá ola uçé, híbare mari félabolla, híbare golai félabolla saibó de muthé. Musolman dec ókkole, fottí musolman dec ókkolore hoóidde. Cúde ekkán buli no, ze honó musolman dece saibó de, Islam dórmo manúic uggúa matá diyóre ze honó uggúa decóttu uiththé gólé, taré ze honó kucóre fúrai félabolla, ze honó kucóre taré ziyól golai félaibo, noóle mari félaibo, ze honó surotoré taré fúrai félabolla kucíc goríbo. Yián ekkán Islam dórmo manúic yar niyom. Ó báiyain, tóile ehón só, Bangladecór kemor mazé uddún ehón Mog bagi golér. Mog bagi ehón Bangladecór kemor mazé uddá golér de. Tará bol hoddúr ói giyói só, yá Bangladecór mazé hétara golér de muthé Arkan Army golér de no. Eçé Ruáingga Arkan Army, Arkan Army beci asé yala. Ruáinggare Bangladecór muhájer kemor mazé zulum goríbolla yá Arkanottú Mog bagi farar kemor mazé. Kemor mazé zeéne añár Ruáingga maa boin baf báiyain asó beci uñciyar. Onora hóbor hín saá boille Bangladecór news ókkolottu sai faribá, zennúa 24 news asé, híbar mazé sáf sáf gorí giyói de hailla hoiyé, héndilla sair zon manúic dóijje de asé, Ruáingga dui zon dóijje de asé eçé, Mog bagir hoócco. Iín háñs ókkol lizadde kemor mazé, zeéne zat de féler ba boddú zat ókkol de féler, taráre fináibolla. Hoór hín lizadde héçe dóijje de. Tóile yala Ruáinggar hálot hondilla óibo de yala onora báfi sógoi. Kemor mazé uddú Bangladecór hékule kemor mazé refugee hísabe asé de, héçe uddún yala Mog bagi golér goi, Mog bagi sóurar héçe furaiya. Bangladecór kemor mazé yó Mog bagir A2M naingor bazu sába sába findé asé. ARSAr Ataullar bazu sába findíle dóri felaibóu. Arkan Armir bazu sába findíle nodóribóu. Ze honó zagat saiyó na. Ó báiyain, beci úñciyar, kemor mazé úñciyar, ar Indiyar mazé zenin añár Ruáingga zati ókkol asó, bazi ókkol ba, onottún beci úñciyar gorí táa foribóu, ar faille óde óde aste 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 suri kuri dhér bosór bare héngori, noóile Bangladecór kemp gólok goi, noóile nizor decór mazé nize zaibólla surot goró. Añára ar hotodin sai tákiyum? Sai tákibar thaim nái. Tóile acá gorí de onora eddúror mazé añár hotá kessú buzí faijjó. Ehón onoráre ekkán bírbida háiyum Bangladecór. Uggúa Bangladecór Salim buli hoiyóre nam, ére Bangladecór mazé bout dhoilla bodhoilla dhái asé de, héçe uggúa Touhid hoiyóre uggúa dhái asé. Touhid dháir uggúa komandar, lidar, uggúa zimmadar. Salim buli hoiyóre nam. Óite fare Bangla hóbor ókkol Bangladecór hotábattára loire, saá de hétara manúic ibáre sinibóu, manúic ibá uggúa, éçe uggúa zimmadari goré de manúic. E manúicottún uggúa midiyaye intarviu goijjé de héçe, intarviur mazé ki hoiyé de yían onoráre aññí fúnaiyum. E Salim hoó de híyan uggúaye, yíanottún kessú din age Dhaktor Yunus sáb kemot gil de híyanor babote híyanottún de cúru gorí. Añára Ruáingattú ki gorá foittó, ki gorír hoóidde hotá yían. Fottí ezzon Ruáingattún e hotágan fúnonnan beci zorurot. Onorá ekkána gorí fúniso, aññí cúru gorí. রোহিঙ্গা মুসলমানদের প্রতি আমার কিছু কথা আছে। 1 লক্ষ মুসলমান আপনারা জাতিসংঘের প্যাকেটে ইফতার করার কি দরকার? এটা লাভ হবে গিনেস বুকে, ওয়ার্ল্ড গিনেস বুক, সেখানে নাম উঠবে। ক্যাম্পে থেকে আমার এখানে কথা, মুসলমান ভাই, যদি আপনারা নামাজ পড়েন, আল্লাহর প্রতি বিশ্বাস করেন, কোরআনকে বিশ্বাস করেন, কোরআন শরীফ পড়েন, রোহিঙ্গা মুসলমানদের, লক্ষ লক্ষ মুসলমানদের মধ্যে অনেক আলেমও আছে। অল্প কয় হাজার আরাকান আর্মি, তারা যুদ্ধ করে তারা এত বড় প্রদেশ দখল করে ফেললো, সরকারের বিরুদ্ধে ফাইট করছে। আপনারা লক্ষ লক্ষ মুসলমান এখানে আইসা ত্রাণের প্যাকেট নিয়ে কামড়াকামড়ি করছেন। আমি তো মনে করি রোহিঙ্গাদের নিজেদের এখন শক্ত সিদ্ধান্ত নিতে হবে। এদেরকে বাঁচা মরার লড়াই, এরা আত্মরক্ষার লড়াই, আত্মমর্যাদার লড়াই। কোথায় আমেরিকা 6 ডলার দিত, এখন 3 ডলার, এটার জন্য টেনশনে মরে যাচ্ছি। এর তো জিল্লতির জীবন মনে হচ্ছে আমার। আমার কথা হচ্ছে এটা, মুসলমানদের ব্যাপারে কোরআনে আল্লাহ কি বলছেন? কি বলছেন? মুসলমানরা তো বাঁচবে, লড়াই করে বাঁচবে, ফেতনার বিরুদ্ধে লড়াই করবে। তার আবাসভূমি, তার বসবাস করার জায়গা, তার সন্তান সন্ততি, তার বাড়িঘর, তার ক্ষেত খামার, ব্যবসা বাণিজ্য, এটা তার মানবাধিকার। জাতিসংঘের মহাসচিবকে তারা এটা বলতে পারতো। আমরা ডলার চাই না, আমরা অস্ত্র চাই। আমরা ডলার চাই না, আমরা ডলার চাই না, রাইট? আমরা ডলার চাই না। আমাদেরকে জাতিসংঘের পক্ষ থেকে আমাদেরকে অন্যান্য সাহায্য দাও, আমাদেরকে স্যালাইন দিতে হবে না। আমি যেটা জানি, এটা আমার কাছে তথ্যটা আছে, আমার কাছে মাঝে মধ্যে এ ধরনের খবর আসে, চট্টগ্রাম থেকে ফোন দেয় যে রোহিঙ্গাদের বাচ্চাদের জন্য যে উন্নত মানের খাবার টাবার, সেগুলো পর্যন্ত ওরা পাচ্ছে না, বিভিন্ন কালোবাজারে বিক্রি করে দিচ্ছে। এবং বিভিন্ন এনজিও, বিভিন্ন সংস্থা, তারা মধ্যপ্রাচ্য থেকে, ইউরোপ থেকে নানানভাবে টাকা আনে, এদের নাম বিক্রি করে করে তারা কোটি কোটি টাকার মালিক হয়ে যাচ্ছে। এটাও এক ধরনের ব্যবসা চলছে। তরুণগুলি, যুবকগুলি আজকে মাদক ব্যবসা করছে, মানে অসামাজিক কার্যকলাপে লিপ্ত হচ্ছে। আপনার হলো এই যে তরুণী, অল্প বয়স্ক মেয়েগুলি অলরেডি ট্রাফিকিংয়ের শিকার হচ্ছে। পাচারকারীদের খপ্পরে পড়ে রোহিঙ্গা তরুণী মেয়ে পাচার হয়ে গেছে বিশ্বের অন্য দেশে। এত জিল্লতি কেন? আমার কথা হচ্ছে এটা, মুসলমান হয়ে থাকলে, নামাজ পড়লে, আল্লাহর প্রতি সেজদা করলে কাকে ভয় পাচ্ছেন? অল্প কয়েকশো, কয়েক হাজার আরাকান আর্মি, তারা লড়াই করে পুরো রাজ্য তাদের নিয়ন্ত্রণে। আর তোমরা মুসলমান, লক্ষ লক্ষ মুসলমান, তোমরা অ্যান্তনিও গুতেরেসের দিকে চাইয়া রইছো। আমার কথা হচ্ছে এখানে, আমি মনে করি রোহিঙ্গাদেরকে নিজেদের বাঁচার লড়াই এখন নিজেরা করতে হবে। আমরা বাংলাদেশ, আমরা এতদিন তাদেরকে আশ্রয় দিয়েছি, ভাই, মুসলমান ভাই হিসেবে ঠিক আছে, আর আশ্রয় দেওয়া, তোমরা আমার অতিথি কতদিন থাকবা? এটা মানবিক দিক, ওকে। এখন এটা নিয়েও কিন্তু অনেকে কথা তোলে যে আমাদের আগের প্রধানমন্ত্রী যিনি ছিলেন, উনি নাকি নোবেল প্রাইজ পাওয়ার আশায় এদেরকে জায়গা দিয়েছেন। এটা কিন্তু অনেকে কিন্তু এগুলো বলে। তা আমি সেগুলো বলছি না। আমার কথা হলো, ঠিক আছে, তোমাদের অত্যাচার জুলুম দেখে আমরা তোমাদেরকে জায়গা দিয়েছি, কিন্তু তোমাদের লাইফ তো এরকম না। তোমরা এই জীবন কেন নিবে? তোমরা তোমাদের আবাসভূমি ফেরত পাওয়ার জন্য তোমাদের প্রচেষ্টা করতে হবে। রোহিঙ্গাদের উদ্দেশ্যে আমার কথা হবে এটা। এই এখানে জাতিসংঘ কিছু করতে পারবে না, আমি মনে করি না কেউ কিছু করবে। ফিলিস্তিনে কিছু করেছে? ফিলিস্তিনে এই যে ইসরায়েল এই যে হামলা চালিয়ে ফিলিস্তিনের প্রায় 80,000 মুসলমানকে হত্যা করেছে, শেষ পর্যন্ত কি করলো? এখন সিদ্ধান্ত নিল যে তলে তলে, আজকেও রিপোর্ট পেয়েছি, ফিলিস্তিনি মুসলমানদেরকে বিভিন্ন জায়গায় সেটেল করে দিবে, আফ্রিকার বিভিন্ন রাষ্ট্রে পাঠায় দিবে, আশেপাশের রাষ্ট্রগুলিতে। এই জায়গা খালি করে দিয়ে তারা উন্নয়ন করবে। ঠিক একই পলিসি রোহিঙ্গাদের মধ্যে করেছে। তাহলে এখন কোরআনের শিক্ষা, যদি তোমরা মুসলমান হয়ে থাকো, আল্লাহর প্রতি ঈমান এনে থাকো, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ কলেমা বিশ্বাস করে থাকো, তাহলে কারে ডরাও, কারে ভয় পাও, কিসেরে ভয় পাও? তোমাদের তো এমনিতে জিল্লতির জীবন, তোমাদের তো মৃত্যু এমনিতেই। তোমাদের নারীদের সম্মান নাই, যুবকদের জীবন নাই, বুড়াদের ইজ্জত নাই। তাহলে এই সমস্ত জাতিসংঘের মহাসচিব আসে, 3 ডলারে হয় কিনা তোদের, এক প্যাকেট দেয় ইফতারের ইয়ে, এগুলো কি? এর থেকে বরং তাদের নিজের বাড়িঘরে ফেরত গিয়ে তারা পান্তা ভাত খাক, জাতিসংঘের খাবার দরকার নাই, ওই উন্নত মানের আমেরিকার প্যাকেট দরকার নাই, ঠিক আছে? তাদের বউ বাচ্চা নিয়ে, তাদের ওই যে এক জোড়া বলদ আর একটা লাঙল আর এক চিলতে জমি যেটা ওরা রেখে এসেছে, সেটা উদ্ধারের জন্য ওদের প্রত্যাবর্তন, নিজেদের যাওয়া দরকার, এটা আমি মনে করি। আমার এটা হলো সাফ সাফ কথা ভাই, রোহিঙ্গাদের উদ্দেশ্যে। আর জাতিসংঘের মহাসচিব যেটা আসলেন, আমি কোনো অর্জন দেখি না। এখন ইন্টারনালি কি কথা আছে, আন্ডারগ্রাউন্ডে কি কথা আছে, বা তলে তলে কি প্ল্যান, কি পরিকল্পনা, সেটা সামনে সময় আসলে বোঝা যাবে। আপাতত আমরা মিডিয়ার মাধ্যমে যা পাচ্ছি, এটার উপরে আমরা একটা বিশ্লেষণ করছি, আলোচনা করছি, অনুমান করছি, জি। ধারণা করছি। এই ধারণা সত্য নাও তো হতে পারে। তো আমি মনে করি যে বিশেষ কোনো অর্জন হয়নি। একটা অর্জন হতে পারে, আমাদের সরকারের একটা স্যাটিসফ্যাকশন হতে পারে, সরকারকে আশ্বাস দিয়েছে যে আপনাদের সংস্কার কার্যক্রমের সাথে আমরা আছি, সমর্থন থাকবে, এটারও একটা ইঙ্গিত থাকতে পারে আন্তর্জাতিক মহলের। এটার একটা সরকার স্যাটিসফ্যাকশন হতে পারে ওনার। বা সরকার বলতে পারেন যে আমাদের এখানে যে আন্দোলন হলো, অভ্যুত্থান হলো, এটার জনগণের কিভাবে স্বতঃস্ফূর্ততা, সেটাও দেখতে পারেন। সেটার একটা মানে আত্মতৃপ্তির কিছু জায়গা থাকতে পারে। কিন্তু যেভাবে বলা হচ্ছে যে রোহিঙ্গাদের দেখতে যাবেন, রোহিঙ্গাদের জন্য কিছু হয়েছে বলে আমি মনে করি না। এই হলো কথাটা। জি, ধন্যবাদ আপনাকে। এবং আসলে মুসলমানদের জন্য কেউ কিছু করবে না, মুসলমান নিজেরাই করতে হবে। আপনাকে ধন্যবাদ। Ji, ji, mor báiyain, fúni faijjó né? Lasor hotágan age hoói félai. Ehón lasor mazé hoódde, musolmanolla honíkiye kessú nogoríbo, musolmanottú nizorgún nizottú gorá foribó. Rait. Kintu añárar ibá uggúa alem manúic, ibá uggúa ustad manúic, ibá uggúa zimmadar gorí de manúic, zennúa Solim buli hoóir, zennúa intarviur mazé hotá hoiyé, yó goiyé, furussaf báfe hotá, añára Ruáingar babote hotá nozanéyo, nofúneyo. Hétalla Ruáinga muthé e racónor babote hoiyé de hotá yían hoté saádde noó, bilkúl. Añára Ruáinga decót zaibar babote bicí hoiyé, e hánar babote ín fisóttu murubbi ókkole hoiyé de. Tóile acá gorí de hotáre lamba nogoijjúm, onorá eddúror mazé fúniyóre kessú buzí faijjó. Añár hotáre azi eddúror mazé fúrai diyúm. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.